no dai pare. Jemon hi hoide porma milebo, jokke puji porma obak se somoyot hi hoide hajar hajar hi hoide sodo sodo ton heleyo, di ekkan ton monot thaide, tara siyen joto poti guri iloi di ai. Siyeni tara ekkere ajibon monot ragan. Honne bo pholona ma ta degi di tonanot mot hi hoide pedon nei di ejo monot age. Emon sot oye hi hoide bor bor ije guri mijine hi hoide anye de hittedi ulo tona honne. Ei sedokke guri bibhinno dhoronor nang hino. Ei siyen tar pedon nei di monot agede. Siyen joto poti guri tar sidot putto de hade solan. Te ei siyen hoide sedokke guri nahi monot ragei. Te dhormo hoda sunile bekkani monot no thai. Jini sidot puro aro gom lakke guri, ekkere alombonan bor guri jai, sekkene hi hoide siyen tar monot thai. Gom lakke guri jene ai siyen, monot thai siyen. Bohu age age sunyo oleyo siyen monot thai de. Jemon hi hoide idu mui bojokkani dhormo hoda hoyong, sekkene monot no theleyo. Di ekkan hi hoide joto poti guri gom lakke oyede siyen, siyen monot thebo side, siyen monot age obun. Te edikken gurinei mui tomare honge, dhormo hoda sunile bekkani monot no thebo, siyen sababik. Hintu monojog dinei suni thele to sitto bo siyen asorito otte, asoron otte. Siyen ek somoy tore phol dibogoi. Monot rage no pari, osubide nei. Monot rage pale do patturu turu, se doge doge pale pale do aro bej patturu turu, upolobdi guri pale do ekkore joto bode ham oye. Upolobdi jodi guri no paroj, je saribo, se doge doge suli no paroj, hissu guribar nei. Ar jodi olor guri dhormo hoda suni di paroj, tale thik age. Ai tinanottun ekkano nei, bana olor guri boi agoj, tale boxo bo dokken toya hocche, bana bana iye gutte bo dokken hocche, tor hono ham no goriyo. De, sonotte mui honge dhormo hoda monot rage no, olor guri suni thele asorito kormo porinoto ole, siyan tor hi hoide ek somoy na ek somoy tore phol dibo goi ai de. Dhormo hoda monot rage no oleyo, mon dinei suni thebar chesta guriba de ai de. Jai hok, je dhormo hoda ano do, hamadok dhormo hoda oborai di, Buddhore ju, dhormore ju, songhore ju, pujjo Bonobhante dagire udik guri ju ju, punyo holat uposthit age. Se dutango mon, Oronno Kutiror oddokko, sroddheyo Pobitro Bhante, tar udik gurinei janangor juju, aro jara punyo holat uposthit agonne Bhante Sramon dagi, tarar proti moitrimoy hojpana, siddhigol baledi janangor. Tumi ja uddesho gurinei ei punyo hola ayojon goccho, taro hi hoide ei punyo phol penebei mongol ok, suk ok, ei punyor darai tomar bekkunor hono ekjonor dukko mukti nirban labor hetu ok, ei ashirbad kamona gurinei hamadok dhormo hoda hotte jangor, shraddha gorobota, ekagrota chitto loi ega mone ega chitte suni so. Je kono ham gotte somoyot judi sei haman ta doge doge no golle, tui duk pebede, phol no pebe. Duk pebede, phol no pebe. Mo mabo nang hinede Tap Boronga. Boronga bile boyeni. Se Tap Borongattun sunnede. Nono bile boyeni. Te tare bile hi hoide? Bo beranye bhat no habar noni, nono bo beranye gene ole je beranye gene ekkan nuo nuo jai bhat no habar noni. E bhat habi noni bile. Hei piyede bile sidol don, ei ena bile gom piyede. Ede, te sidol donan gom piyede be, te bile hoi, mure mure, iyen hi don? Taja ebare hoi, iyen hi don? Sidol don bile. O, sidol don. Te hi hoide, mone mone bile hoide ekkena jang. Emon dole rani mui ek polla ecche do hana no olo laje laje, bej magiyo no parlung. Emon rani rani mui iloi song. Sidinne bile hana no oide. Ete gorot jeyodai, jokke puron puron oyegi, ekkana hi hoide gor dor bek buji pare, jani pare, sori sori bekkun buji pare. Ekdin bile hono jon nei de somoy bile gai sommete rani batte ba hocche sidol don. De sidolan bile hi hoide ta abo de suge jai, gadi gadi tai de, aro de, mane sidolan siyen suge jai, aro de, hokke bujibo de. De, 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 sidolan bile hi hoide, se sumo sidol bile pure barokto oye goi je no boje. Ma, iyen do no obo de na. Iyen nichchoi hi hoide mui no janongor parapang de. Te jeredi bile siyan goda pilebo to baredi, ijoro baredi pile dibo. Doi dai bile aro bodro guri thoyegi. Nei, rani no parlong. Te ta goro hure ui je tar hi hoide iya no agon. Iya sigun bor biye mogol agon sigun jal, jal, se jalo idu jene je bijero elo. Hide, diya, sidol don, bile ke, hinguri hi, homma lai de sidol hade, to, sidol hade homma lai de sidol ene. Homma lai do, ekkena guri dile oi, homma lai do. Ei, te hinguri, mui do homma lai no hor, je do no boje mo iyan, no boje, hide. Te hon no pai, horoi di pore de si. Horoi sara te mane boje do saide. De, te ta jalloi bile tare sige dilo, olpo sidol loi hi hoide, dole bujilo horoi dinei de. Te bile he pai soran dinei dol dol. E horoi no dile jemon sidol no bojer. Si hoide se sidol horoi no, sidolan no bojer, panigan no bojer, horoi lagette. Tar pore dukkan oye pholan hei no pai o. I indikken gurinei yo ami prottekti khetre ami hi hoide duk kamot ok, dhormo khetre ok, mone mone mor nijor ginottun upolobdhi guri sange bottoman somoyot amaro se nobobor hi hoide sidol ton danana otte ami pakko no janitte. De sene ami joto punyo guri digibede aro udo hi hoide jalu guritte. O, pakko no janitte ora, pakko no janitte. Pakko no janar karone, odokkotar karone, bibinno dhoronor hi hoide, kormo khetre ok, indikken hi hoide, bagan baije khetre yo honge mui. Changma une pakko no, kormo khetre an no janonne. Sene do hi hoide, je se madiganot Bangalle golle hi hoide, lakh tenga pai, Changmai golle hi hoide, hebar no pai. Ekkan jagat, je se jaganot. Toma jagani nonei, mane Bangale hi hoide hola iya bagan, sedokken bagan baije, bagan baije bole hette gurinei lakh lakh tenga padon nei. Tormoj hi hoide ho, korola ho, bibinno hette gurinei. Ar tui lagele hitte hi hoide hebar no pai. Tar mane sodu truti agede no, no janocche. Ei thik hette khetre jindikken, bagan baije khetre jindikken, mui sange dhormo khetre o sindikken. Bhogoban Buddho jiyen hoye, ami siyen hi hoide gom noi hoide. Ar Bhogoban Buddho jiyen no obatte hoye, siyen ami tugut, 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 tugut asoron guri ami. Tahole pakko no or amar. De, jemon doccho Bhogoban Buddho hi hoide, ekkere srishtikortare bicche no jebatte hoye, kormo pholore bicche jebatte hoye, hintu ami ekka bej kom ole tebot guri hoi. Ei mui thik agonge oye. Edokkone jodi bicche no jangotte oi, bicche nojor, je uguredi sibe se age, te hobor pebo bala mondo. Ami siyeni no ho. Ei siyeni ekkere tep tep hoi pari. Ekkere jodi hono jor ole ho da buji di no parle, ile di no parle, beredi side porjonto hoide borjo ase age, te amare degibo. Mui gom gorongor na bojong gorongor, siyen ami no hoi. Hintu ami Buddho hijebe ho, Bhogoban Buddho hoyede, siyeni no hobatte. Srishtikorta nei de, hon borjo tore se age de. Hi? Hono borjo nei. Tui borsok tui sigon su. Bekkani hi hoide to ugure nirbhor gore de, hintu ami jeni tugu tugu thogoi. Aro edokken gurinei ebare balokkani ami noi de sini no janar karone bohu hissu hi hoide Buddho jini mana gocche, jini no obatte hoye, sini ami ebare tugu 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 thoi di ami sini. De, honge bo, ei ja, panit bujo, panit mudo deyo, ekkere ekkena sigon guri mudo dele, ekkere poppo, poppo, e poppo. Aro sikken no gorana. To hi hoide Buddho guno probabe, Dhammo guno, Sangho probabe, jodi rog bidi thele, hi hoide upodrob thele, ini bojo jokkoi gurinei, siyen udistan gurinei guri mudona, atteng dona, hissu no obo. De, hissu no obo. Tor jodi hono prokar jodi tore hindiken daru, tona, ban mari thele yo, hana haddo hade yo, hi hoide poi pore jodi tui hoide Buddho guno, Dharmo guno, Sangho guno udistan gurinei hacchi oi, tate ototte hi hoide osubide no obar hi hoide sombhabona age. De, osubide no obo, sindikken gurinei hana. Te ei je jara gun maronnoi, bor bor boiddo agonne, sigune hi hoide, prottekti gorot bhat agede ekkena se dakko de poi pore bon goronne si. Hi hoide, ei sen honne Buddho guno probabe, Dhammo guno, Sangho guno probabe, sottor probabe hi hoide, jal kichu rog bedi upodrob age, ban age, hon age, bekkani boj ojjo. Ei singuri, hintu Changma une modon na, poppo, poppo, he, iyot ek gamola doi, iyot ek gamola, ui gine gine gorette siyen te. De, ei sinikken no gorana, udistan gorana. Buddho gun, Dhammo gun, Sangho gun udistan gorle tatte hi hoide dol oide, mongol oide, prottekti khetre. Hi bhat hade ho, at dode ho, theng dode ho, jidu mai panit mu dode ho. De, mui hintu pode, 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 pode siyen guri guri mui goronge de. Hone hi gore hono mui siyen goronge. Te ei je jum habode yu, jumanot habode yu, sinikke sotto kriya gorocche, udistan gorocche. Tate ototte hi hoide osubide no ode. Hintu ami hi guri, age hi hoide jum mari hoide puro habi, sugor habi, sagol habi, bibhinno dhoronor ei sini loi guri. Te sigun honna amare soj pai? Oi se kudinadi hi hoide osot debeda une amare asrito oni deta, osot debeda une de jannoi. De, ei sinikken guri ami obbes oi. Ei idikken guri arokkan amar sangadik guri obbes agede. Muri besi hole tara mone goronne ekkore obisap dette si. De, muri besi, mora gorot hi hoide mora hodan, gom gorot hi aro se gom bojong hodani hotte, soba salo hodani hotte, morono hodani hotte, se mora hodani hotte. Ei sini ekkere mana goron de. Muri besi, muri bedesi, muri bede hor pai. Sini gom noi, jini noi, sini hintu hoj, se ma manye, buro manye hi hoide, se hodani hotte, sap dotte, obisap dotte. Na, siyen obisap no. Bhogoban Buddho hoide socchomo moronan surong guri patte. Moronan surong guri patte, mui murim, mor ek somoy moron obo. Hi, tui no bujoj, mor ek somoy murim meye. Moron ebode ye. Hi guri guri moron baibatte hoye. Hintu ami hi guri? Sei morono sidigan, morono hodagan hole malen, ami hi hoide siyen hoide gom noi, jini gom noi sini hona, lukke gorot daritto hoda hotte. Ei se somosto hodani ami hoi hoi thei. Tole amar pakko no otte no? Amar pakko no or. Buddho jiyen hobatte hoye, ami siyen no guri. Sota amar, ami sangadik dore. De? Bana dore. Bhogoban Buddho hoide morono sriti bhabona guri dibatte hoide. Muribar hadale age tor hi hoide, beuj one hi hoide, ujara one no morot pa. Dole dale morono sriti bhabona. Mui murim, moronor por hudu murim, hinguri murim, hokke murim, moronor por hudu jem, mui to siyen hobor no pang. Murim, ingiri morono sriti bhabona guri thebatte hoide. Hiya? Morono sriti bhabona gorle tar ontoto hi hoide ukkare thebar mone hoide. Tui se thik joto papi manuj obo ok, moronan hure hure ele gai gai dhormo achoro loi di siden. Di, gai gai dhormo achoro loi di. Manuchun no de tumi ekkere ses prante, je manuchore hi hamot dagine no pai, je manuchore hi hoide dhormo punyo hamot no pai, sibe muribar hadalle oye, sanne niye tani tani age jebar hadalle oye, he. O bhante, baba hi hoide, iya, muribar okto oye de, bhante ekkana sutro hoi di dagi, ekka songodan guribatte, osubidha guribatte te, bhante, bhantere toal loi di huni huni di. Ei, te tara ekko langotte ibere mui no sinongor. Ibe honna? Mui ha huttun sinibe hor, mui buccho noi, ei je te digilunge hor, ta abe mocche lokke sa mone phang gocchon ni hor. De, idugo manuj sibe. Idugo manuj. Te, ei je inya manuj sa. Ta abe muri nile ja phang gora jiye. Te goto bara mo te ibe honna? De, ai idugo manuj de umuki. Ei sa, e sonotte edok bilon hobor nei. Te ta abe muri nile sokke te jiye de. De, e muribar hadelle ole te manuj hi hoide, hi hocche jane. Moronana hi hoide, sorboccho manjor hi hoide, uchchan ani dede. Sekkene dhormo ostro ani dede. Sonotte morono bhabona guribatte hoye de. Moronane amare uchchan ani de hinitte, morono sriti bhabona guribatte. Hintu ami gom noi hoide siyen, gom noi. Gom noi hoide. Hi gom noi? Siyen bej hoi hoide bede muribe de siyen. Jate utkare thaj para. E manuj judi hi hoide bipodot poronne oi, igunore judi hocche oi, bipodot tui hi hoide bile bor bor bipodot pocchon, sekke bile hi hoide umukkan gurile, punyo gurile si hoide uddor obe, sekke te dhormo achoro lobakko. Sekke no oi? Ei sonotte Bhogoban Buddhor jikken gurine mane te hi hoide amare ekkan bekke gocche. Mane morono sriti utponno ole je manuchun hi hoide gai gai uje uje de siyen. Hini guri bekke gocche hobor po. Tomare ekkan mui siyen hi hoide tumi tomar mono muto oi para, tomar hi hoide bujode subide oi para, sindi ekkan udahoron dong de. Tumi do hoito film siyo parapang. Bej gurine hi hoide Samnori film unot se kahiniyan thai de, Samnori film unot. Te Bharatiyo Bangla ekko film age, siyan agede olode. Se film o khai, se kahiniyan agede. Te ore hoyekko film ot se kahiniyan dekkong mui. To jak hi hoide mui nayok nayika hoda no holeyo, no hongor, mui kahiniyan hoda hong. Milebore hi hoide morotto dole dale jotton guri dangor digor gocche. De, mane dangor digor bolte iyen hi hoide hiyegan dangor noi. Mane done dangor gocche de ai, majon gocche de ai. Te milebuyo morottore hoj pai, morottoyo hintu milebore hoj pai, hintu milebo bappo hi hoide bodi do no sai. Tara hi hoide bodi do no sai. Te dide saide aro kotte. Hintu ta jibore bire no pare. Bire no atte, no atte, no atte hi oye? Milebo jeredi hi ekkan hi hoide mugor hene ba gari accident onei oi beuj oye. Beuj onei hi oye? Biporit oi jiyegoi. Ta abo hoda sune nayokkore no sine. De, beuj onei hi oide? Nayokkore no sine. Mane, ta abo hodare, ta abore sine, nayokkore no sine. Emon ekkan biporit oi jiyegoi. Morotto tare emon guri buje selo, hoi selo, pire selo, mane hono tare siredi ene dibare nai, nei, morotto di no allo do accha. Hintu ta abe ikkunu bodi bodi olode ui arokkotte. Hintu sibe olode tar milebore target noi. Ta abo sombotti ene target ta. De, sibe jibette bodibo, sibe olode ta abo sombotti ene tar target te. Milebore noi eto. Te olode hene hene milebore bule bulai sombotti ene ligi dai olode te. Tar olode siyen target. Hintu ei morotto jibe tare hoj pai, tar olode milebore target, hintu te dhon sombotti no laibo. Te bana milebore pele oye. Tar ta abo sombotti ene lom nei. Hintu dukker bisoy, beuj onei oi ete no sini are tare. Beuj onei hi? Nayokkore no sini ar. Te sej porjaye hi oye jeyegoi, iyen do bohu ar kahini age. Sej porjaye milebotte hi hoide, mane se jibe hi hoide ta abor sombotti ene target sibe loi prai bo thik oi jeyegoi. Mela or, Indi morotto sojjo nw or, bipodot puribode siyen te dege. Bar bar bipodot puribode siyen dege te. De, dege hinettei, te hi hoide, etar loi do nw obode na, ro nw manibode milebo. Ete do bojebode na. Te hanat tuli duri neji. Duri nejene nejene yo sidu yo ham nw olo di. Ugudo uri aro more basao basao gorette. Te nayekko jere, nayekko do hojpa mile ore mari nw pare, honobar tappi nw, tuppi hucchono nw de, dabbi hucchono nw de, hissu nw de, hojpai. Ebar ar tintu te sojjo nw ora. Te hi gocche de, borai burui, borai burui, borai burui, sugure sugurai, ekkore ujai nwi. "O, dada tui ne, ai to kono hudu jeyo," gore ne. Mane tui ne, "O ma, ai to hudu jeyo guno, ai mui bosacchi." Mane ujai de. Mane edok guno hobor nei, no sine. Te na ujai ne to na ekko to no. No ode dalo de. Hi mane gome no ode dare, te borai burui sugure sugurai. Uttire di. Ujani ne te hotte mane, "O, tui ne, edok gulo hudu jeyoi, mure tore sara no bajongor, no bajim, edok gulo hudu pele gele," te ujecche de. Te tar proti mane, nole ejo biyo pora lodi. De, bodaj buduk di udai de. Ei, iye udahoron hitte dongotte tumi bujo para. Jibe tare bipodot pele batte sai, sibere te lodoma ello. Ujara oye de. Ujara oye de no? Jibe ta bore target-ot age, te no jani no bujine sibere lodoma ello. Jibe tar hi hoide mongol sai, gom sai, sibe te hi hoide no sine ar ikkunu ujara oye de, ujara oye de de. Ei Bhogoban Buddho hoide, accha, ami je hamani guri, sibe olode sei sabo sompotti ani lub gorede sibe dokken. Huboni, je ami hi hoide mod hade sot pei, se modtan. Sibe olode se gundobo dokken de. Ta target olode tare duk dena. Asole suk dena noi si. Tar hamne ene bas samnegan tar suk oleyo, tar pisonor uddessogan hi hoide gom noi. Se gundoboyo ta omojogot dol dol hoda holeyo, tare gom hoda holeyo, mod tor sompotti hono lom nei holeyo, hintu tar target-an olode ta obo sompotti ani. Hintu pisone te aro ekkan gorego. Ei ama indriyogunor je ami je iyeni mare je amare hoi. Ja hagoi ja, logoi ja, ja sur gor loi ja, deng gor loi ja, prani hotta gor loi ja, mod hagoi ja, manjor loi hojje baja goi ja, manjor sompotti ani lob gor loi ja, iyeni olode se gundobo dokken de. Mujungan hintu bej dol de, manjor to jagagan hari loi parle ekke gom. Hintu tar pisone an harap age side, moronor por se pisone an harap age. Bojong age siyen de. Ei se behuj. Te ei se behuj oyede, indikken guri ami ja kisu kormo guri, ini olode amare behuj guri ragai di. Sini otoso ami da gom pede oleyo, otoso sibe amar bojong satte si, gundobo sibe. Te hubani amar subani de, ei je hiyonga hamot jana, hiyong madi habana, hiyongot je gom hamot gorana, manjore je iya Ponchosil palana, tar pore ini hintu mujunganot ekkena duk, duk mekke de, guri, na ekko gurippe, na ekko gurippe hongotte no. Ei iyeni hi hoide amare ekkena dekte ekkena hi hoide suk no de. Karon Ponchosil palade duk no nei, jilane duk pai di no nei, indriyogune duk pai di no nei, sil palade. Ei iyen duk oleyo, tar hintu pisonan hintu dol age. Hintu ami tare huri felleyo no sini tar de. Hi guri huri felleyo ni? Ei Bhogoban Buddho hoide otiter ponchophol bortoman hi hoy, otibar ponchohetu bortomane ponchophol. Otiter ponchohetu bortomane ponchophol. Otit jonmor kormophole tumi hi hoide ei deho lab goccho gidi. Hintu tumi puri fellogoi. De, milebo jodi ekko puri fellegoi, na ekko dara hi hoide, semma hi hoide mane ekkana hi hoide sare bara bacche de, sini bek puri fellegoi. E hi hoide, ete yo inu puri fellegoi. Amiyo puri fellegoi de, ade, tumi ami aje puri fellegoi de. Otiter punyor phola je ami hi hoide ei dehoan peye de. Hintu ami ta hodan no sunir. Punyo pholane hotte, mui tomare anyong eyi, tomare ye mui hi hoide tengani gom ragei donge, tomare mui sokkun gom ragei donge, tomare mui hi hoide ghor dongotte, bhat dongotte, punyor darai potte iyeni, ei se punyo anai puri felleyoi, se punyo anare amar idu no uder ar. Hubanore idu ude, ui se bojomanire, poro sompotti lob gorana, porore thogana, porore oda hona, bole palle hi hoide jol gorana, bole palle marana, bole palle pidana, iyeni te amar monot sob somoi thai. Hintu siyenir bipurittan amar hi hoide duk agede ami siyen hobor no pei. De, ujara oyede do, ujara oyede. Te morotto sokkene hi hoide, etare de bore no jongotte, etare de midi midi no, bore bore di ura uj puri de te hotte, "O, tui ne, ai dogor hudu jejotte." Te uj puri de, ei se nayokko dokke olode amar ei hi hoide morona. Moronan de laj mayer bo hi hoide, oide bore bore di ura. E moronan ele te, o, otidor punyo pholene mui ede ola gujjung idi. Ado morono por aro ede ola laibo de na mor. Ei te punyo gorana hijecche porede, de. Ei amiyo ujara oyede, ujara onei hi hoide te ami puri felleyoi. Ui jibe noi sibere hi hoide, jibe amare dukko kamana guride, sibere ami mujungano suk mone gurinei, ibe amar bondhu mone guriloi. Jibe amare anni, ei dehogan banei degi punnogane, siyan ami puri pellei oi. E sonottai ei puri pelonagan ujari dede olode ei moronane. To ole bodaj budussane. De, ei bodaj budussan olode morono sriti bhabona. Ei sonottai mui tomare sohoj gurinei mane ekkena bujibar mara hoyongotte. Ei morono sriti bhabona gorle amatte mongol aede. Iyene amare hi hoide ukkare ragai di. Iyene amare bipodot no jebar hamanit, bipodot porede hamanit, bipodot no porede hamanit gotte somoyot ukkare ragai di. Sitto hintu mui tomare hongor, sitto hintu bor bor sonchol. Sroddha ude lame, ude pore, ude lome. Hintu setta tele gai gai siyen thik oi sriti. Maje moddhe sriti bekkunor hi hoide ujara oi jai. Hi bhante ok, estobir ok, mohastobir ok, tar poredi mane srotapotti, sokidagami, onagami, Bonobhante do hoide orohot noi porjonto ta sitto lamibo, puribo, hintu srotapotti ole ta sroddhagan Buddhor proti ar no lamibo ar. Ama dokke haja manjor hi hoide sroddhagan Buddhor proti porjonto tol lamede. De, dhormor proti tol lamede, ude lame, ude lame. Jokke sroddha utponno obo, jokke hi hoide gom utponno obo Buddhor proti, sekke olo guri thibar mone hobo. Silum bhangile hi hoide tar sidi puri. Ar jokkene hi hoide maror proti hi hoide mare jokke tare hi hoide gras guri pelebo, prolobon no degene dege, indriyo gunno jokkene hi hoide suk digibo, sekkene Buddhore puri pelenei, sroddha lamine lami, te hi hoide sil bongo guribo. De, sibe bhante ok, dayok ok, mile ok, morot ok, siyen lamibo udibo. Hintu chesta thago hongotte mui olode. Bar bar hongotte chesta thago, ei je tomare hongotte bo, jigun mot heye tumi lugi no thakko na. Ejo. Haj sittole bore no hoite siyen tui hobe. Hang sittole bore no jongotte. Tui je hi hoide dengani goroj, bojong hamani goroj, tui je lugi no thik, ai, mujungot ai. De, mujungot ele mane tui lega hi hoide ecche hode hille sunne, tor lega gyan ole mane tui amane iribi siyen. De, ei sonotta iribatte lugi hitte agoj de. Joto lugi de toto hi hoide tui dugot puribe goi. He, ei sonotta lugi noi. Tui mujungot ai, mujungot ene hi hoide aste, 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 aste gurinei tui hi hoide bujji. Buji, gai gai bujile malen, ek somoy gai gai tomar lokki obo de. Ei sonotte mui tomare bar bar hongotte, iya tumi hi hoide, iya sitto sonchol oleyo, bar bar ejo, bar bar gorogi punyo loi, iya Kalyan Mitro loi sanditto thagogi, Kalyan Mitro mujungot thagogi, gai gai thik obo de. Tumi sil bongo gorotte siyen do hi hoide, tumiyo hor por, onno joneyo hor pan. Tai bole tui lajene durot no thik na. Sitto do hi hoide je pai domon guri no pare. De, bekkun hi Bonobhante dokke obacche ami, oi no pari. Tai bole hi hoide Bonobhante dokke oi no parong siyen noi. No obo, mui proposal no dim. Borong hi hoide baba dokke ommoi di, se pach por baba ommoi di, so por baba ommoi di, sat por baba ommoi di. Siyen hole hi bari gom obo nahi? He, aro duk no obo. Bonobhante dokke oi no parle yo ami setta thebonge, ek somoy na ek somoy oi paribongoi. Bonobhante dokke oi no parongotte siyen mui habor pele je mui siyen do no obo. Aro duk no obo sekkene. E tumi hi hoide bekkuno dokke hi hoide. Pholona ekkere mod gaja no hai di, siyen hissu no hai di ai, he? Jemon idu hi hoide, Silobodi abe hissu no hai. Oi Silobodi abe dokken hissu no arong, oi no arong siyen noi. Mui punyo hamot no milim me, siyen ole thebo, no thebo. Te je hi hoide hissu no ade siyen noi, tar bohu dinor siyen chesta, bohu jonmo jonmantoror chesta karone tar ei jibonot sindikken. He? Ecche mui hoi pangotte, iyen hoito mor uridiyo hi hoide indikken mui gocchong ubor ba ei jonmot hi hoide mui somajje bojong somaj purinei indikken gorongor, iyen do dukko dibar hamani gorongor. Hintu chesta thele iyen gai gai mor thik obo. Ei singiri chesta thana. De, aja bangi no pele na. Ei somotte mui bar bar hongotte, mui somotte hi hoide je mot thai sibe otirikto tui hitte mot hor, mui singiri no hong de. Jibe hi hoide prani hotta goro, tumi sil pale no paror, tomare mui hitte no hongotte. Hi sugor palotte, hi puro palotte, mui siniyo no hongotte. Ini tumi no parotte. Hitte, utidor punyo hominette tumi eni baddo modo guribotte. He, mui somotte bar bar honge, tomar jodi hi hoide 10 koti, 20 koti, 50 koti tengar malik oda, ei puro sugor nuyo palela. Te iyen mottun hi hoide honu puribo ekkan somoy ele, tumi jodi ei moronor por jodi hi hoide bor raja ghorot jonmo logoi, bor hi hoide president ghorot ekkan jonmo logoi, hoda hoda ekkan bujibar subidette. Ba, sidu hi jene je tui bor hi hoide president ghorot jene je hi puro sugor palebegoi. He, no palebegoi, gai gai tui siyen iribegoi. Mone gai gai ginebede aro. Ikku tui guribotte siyen baddhotamulok nei hinette guribotte. Tole to mui siyen tore no hongor, hitte goror siyen. Muiyo degongor hitte guribor, tole to mui no hongor. Hintu mui abar utsahito no gorongor tore mui. Tui parle chesta gor, no parle hissu guribar nei. Mui to abar tore utsahito no gorongor, pala gor, ha no hongor. De, chesta gor hongotte sittun iri ebar. Atte guri iri ebar chesta gor hongotte. Sot Kalyan Mitro sannidhyo suni, indikken gurinei nitto ecche dhormo hoda suni, hille dhormo hoda suni, pocchu dhormo hoda sunine suni gom mani guri guri obbej ona aide. Ei indikke guri mui tomare homme morono sriti bhabona guriba ek, tar poredi hi hoide morono sriti bhabona jodi monottun jodi puri pela goi diye oi, Endekken hi hoide Sot Kolyan Mitro Sandi do dede, sot somoi mujungot je je tara hoda suniba udi. De, jemon ecche suninegi, hille suninegi, pecche suninegi, gai gai monan ek somoi lukki obo. De, chesta goro, mui tomare homme chesta goro. De, ei morono sriti bhabona guriba de, hai honna ekka more honna thik nei. Ei je ta po arelo, otoso ta pudobo arelo, te gom age. O? Hone hokke muribong ami hon no pide siyen. E iyot mone no goccho mui bap, mo pobo hi hoide, mo baba ejo baji age, mui ejo no murim, ejo baba pujjo no more, mui no murim, iyen mone no goccho. Ami ek somoy muribong je, hone hokke muribong, sorotte babar hongotte hudu, mane hudu hokke hingiri nei, o moron obol hudu jebong. Hudu muribi, hinguri muribi, hokke muribi, moron obol hudu jebe, ine ami hon no pide. Sene ukkare thana. Jate moron no ele amar ihokalo porokalo suk oi para. De, jai hok, mui tomare ei siyen loi utsahito, siyen loi utsahito gurim, ebong jara tumi sil pale no paror bortomane, iyo mui homme. Jara sil pale no paror, jara dano guri no paror, mui tomare homme tumi bhante daittun dei dei no theba, sil palan na sigunottun dei dei no theba, tarare hi hoide in no guriba, ninde no guriba, sadhubad janibare tui goror mui tore sadhubad janang, mui no parongor hissu guribar nei, sidikken gurinei, de, mane sidikken guri in no goccho. Tui hor pacche bojong haman gorotte, sunot tai. Mui bar bar honge, jibe bojong haman gorotte, je hor pai, se bojong ham gorotte. Sen ullo gurinei aro maje moddhe hoi de de, ullo gurinei maje moddhe hoi de. Karon motte ibo hoide mottanor subide age. Te mui honge to subide age, hitte to mo pogun tui dalo subide noi manuccho. Ar to pogunore hitte no jajoi, to nadinore hitte no jajoi, to jigunore hitte no jajoi. Te to pojaba une hele mane tarare hitte jol goro. Cigarette-ore hitte jol goro. Tui to subide noi manuccho sale. Tar mane tuiyo hobor paj siyen bojong ne o? Bhante. Bojong ne siyen tuiyo hobor paj no? Hobor paj. Te duda nile ek bodol siyen gai gai hebo ni te? Nadin budino dai duai hebo de no? Dole dale dai duai hai. Te motta nile te gai gai hai. Tuiyo hobor paj ni iyen mo bojobai akking no odok, mo moge akking no odok, iyen bojong mui hang gai gai. O. Bhante. Tar mane tui siyen hobor paj, siyen utsahito no goroj to bojobare. Te manye bojobare te utsahito goroj. Ei sene bojongan hobor pene pei, tui onno jone punyo gotte je iri pacche, je thik guri pacche, tare sadhubad jane. Muiyo iri no parongor, tui siyen hi hoide, iribatte chesta guri. Dei dei no thik. Mui tomare bar bar hongotte dei dei no thakku. Ejo hure, ejo hure, ejo gai gai, ette obbej obo ai. De, bekkunor sugong mongol ok, ei hoda hone thum dilung, bege tumi sugi o.